Аӡыцрыҵ мҩангагатә цәаҳәа ахьажәыз иахҟьаны Аргәын имҩаду 30-тәи аҩнаҿы инхо ауааԥсыра акыр шықәса ауадаҩрақәа рыман. Аҩны жәеихагылак амоуп, аҩналарҭақәа ԥшьба. Уадацыԥхьаӡа ауаа нхоит, аӡыцрыҵқәа аҩны аҵаларҭаҿы еизон, анхацәа ирԥырхаган. Аҟәа ақалақь ахада идҵа иақәыршәан, Аргәын 30-тәи аҩнаҿы аусурақәа ҳрылагеит ҩымчыбжьа раԥхьа. Ара аӡыцрыҵ мҩангагеи аӡы мҩангагеи ацәаҳәақәа ҳаԥсахуеит. Абри апроблема анхацәа ирымоуижьҭеи акрааҵуеит, избанзар аӡыцрыҵ мҩангага ацәаҳәақәа аус руӡомызт. Аӡыцрыҵқәа аподвал аҿы инеизон, афҩыцәгьа хылон. Аха иахьа убри апроблема ҳаӡбеит, иҳаԥсахит аӡыцрыҵ мҩангагақәа. Уажәы аӡы мҩангага ацәаҳәақәа аиҭашьақәыргылара ҳаҿуп. Абри ашьҭахь иара аподвал ахаҭа ҳрыцқьоит, агәамсамқәа ҩнаҳгоит. Аҩны аҵаларҭаҿы аӡыцрыҵ акыр шықәса иахьеизоз иахҟьаны аҩны тәеит, аҭӡамцқәа ҷҷо иалагеит, ауадақәа рҿы афҩы бааԥс гон. Анхацәа арзаҳал рҩит Аҟәа ақалақь ахадара ашҟа. Убри иабзоураны ҩымчыбжьа раԥхьа ари апроблема аӡбаразы аусурақәа хацыркын. Аӡы мҩангага аӡы ахьацәцоз иахҟьаны аҩны акәша-мыкәша аӡы ықәтәан, адгьыл уҵашьшьу цон, иҳәеит Ҭемыр Агрба. Аӡы мҩангагеи аӡыцрыҵ мҩангагатә цәаҳәақәеи рыԥсахра иалагаанӡа адгьыл 30 машьына ахаҳә ықәрыԥсеит. Аргыларатә усбарҭа аиҳабы иажәақәа рыла, Аргәын имҩаду аҿы ицо аусурақәа хыркәшахоит мчыбжьык аҩныҵҟала. Алашарбага аҳаблаҿы игылоу ахәыҷбаҳча аԥра иакымкәа-ҩбамкәа абиԥарақәа ааӡахьеит. Ахәыҷбаҳча амшын аҿықә иаԥнуп, ақалақь иалгоуп, зегь рыла иманшәаланы игылоуп. Ашҭа иҭагылоуп х-корпуск. Акорпусқәа зегьы акапиталтә ремонт рҭахуп. Иахьазы акорпусқәа руак аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит. Аҟәа ақалақь ахадара урҭ ирзунажьит 1 700 000 мааҭ аԥара. Ҭемыр Агрба иҳәеит, акорпус зегьы аҟны аремонт шьаҭанкыла ишалагаз, афымца цәаҳәақәа, аԥенџьырқәа, ашәқәа, адашьма уҳәа зегьы иҿыцны иԥсаххоит. Аҭӡамцқәа ракәзар, ацәаакыра рмоурц аус рыдуланы ишәуп. Ахәыҷбаҳча аԥра аиҳабы Диана Канџьариаԥҳа еиҭалҳәеит аремонт ахьцо ауадақәа рҿы аҭагылазаашьа шыцәгьаз. Ара цәгьала аҭагылазаашьа бааԥсын. Аҭӡамцқәа роума, апол оума, асанузел оума, ахәыҷқәа рзы даара ибааԥсны аҭагылазаашьа аман. Нас ашәҟәы ҳаҩит ақалақь ахада иахь, апатреҭқәагьы уахь иацаҳҵеит, ирбарацы цқьа аҭагылазаашьа шыҟоу. Нас иаҳхаҵгылеит, ибзианы аус руеит, ирласны иҟарҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Макьаназы мчыбжьык, ҩымчыбжь роуп ихаҿу, аха ирацәаны иҟарҵеит аусқәа. Уажәааигәа Аҟәа ақалақь ахадара иҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны аԥра акорпусқәа рхыбқәа зегьы ԥсахын. Диана Канџьариаԥҳа дгәыӷуеит, хәыҷы-хәыҷла еиҳабыс дызмоу ахәыҷбаҳча акорпусқәа зегьы рҿы ахәыҷқәеи ааӡаҩцәеи аҭагылазаашьа бзиа рзаԥҵахап ҳәа. Иахьазы иара убасгьы Аҟәа ақалақь ахадара аргыларатә усбарҭа Ӡиӡариа имҩаду аҿы иҟоу хеихагылак змоу аҩнаҿы амардуан амаақәа аԥсахра иаҿуп. Уи адагьы ирзаҿарҵоит аҩналарҭа ашәқәа. Аҿраԥшӡаратә усурақәа мҩаԥыргоит аҵаларҭақәа рҿы. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.